No te olvides de suscribirte a mi canal y darle click a la campanita para que no te pierdas ninguno de mis videos. Hola chicos, antes de empezar no te olvides de participar en nuestro sorteo si quieres ganarte unas muñequitas LOL de la nueva temporada, materiales para manualidades o materiales para hacer slime como cajas de BORAX. Para participar solo tienes que estar suscrito a mi canal y al canal de mi compañero Nasred Gamer. Aquí te dejo algunas cosas adicionales que puedes hacer para tener más oportunidades de ganar. Y solo quería terminar diciendo que estoy muy agradecida por todo el apoyo que he recibido y los hermosos comentarios que siempre me dejan. Espero poder premiar a muchos de ustedes en el futuro. Ahora sí, muchos besitos, comencemos.